Athrawon, ydych chi fel fi efo dyddiadur sydd yn hollol wag? Be am ddefnyddio'r dyddiadur yma fel llyfr fraslunio? O fis Medi ymlaen mi fydd y dyddiadur yn dechrau llenwi. Mae'n debygol eich bod yn poeni am beth sydd o'ch blaen, yr heriau, systemau newydd, delio gyda phroblemau ac emosiynau newydd. Mae fraslunio yn ffordd hawdd a sydyn o dawelu'r meddwl, pan fydd pethau'n mynd yn ormod. Ond dwi'm yn cael munud i fi fy hun. Mae hyn yn ddealladwy, ond os oes modd clusnodi 5 i 10 munud y dydd i gymeryd anadl a chanolbwyntio ar fraslunio, byddwch yn teimlo'n well. Estynwch am eich dyddiadur a brasluniwch beth sydd o'ch cwmpas. Cwpaned o de, llaw, esgid, planhigyn, be bynnag sydd o'ch blaen. Beth am drio braslunio heb dynnu'r bensel neu'r feiro oddi ar y papur? Mae hyn yn ffordd gwych o fagu hyder gyda'r marciau rydych yn creu. Neu beth am fraslunio ar ddarn o gerdyn, a'i ddefnyddio fel cerdyn post i sgwennu nodyn at rhywun. Cariwch becyn o bensiliau lliw gyda chi i ychwanegu lliw at unrhyw lun. Byddwch yn siŵr o roi gwen ar wyneb pwy bynnag sydd yn ei dderbyn. Cofiwch, edrych ar y gwrthrych mwy na rydych yn edrych ar y papur i fraslunio beth sydd yna a nid beth rydych yn dychmygu sydd yna. Mae canolbwyntio ar yr hyn sydd o'ch blaen am gyfnod byr yn cymeryd y ffocws oddi ar y digwyddiadau a sefyllfaoedd sy'n eich rhoi o dan straen. Gobeithio y gwnewch chi ddarganfod y bydd sydd i'w gael allan o fraslunio.